atunuu. Ia, o le aotelega o lena vaiaso ua tuanai atu seia oo mai i le aso. Ia, e le tele lava ni mataupu sa tulai mai, se i vagana ai le maliu lea na tulai mai i Asau i Savaii i le faaiuga o le vaiaso. O le maliu lea, ia, e toatasi se taulealea faapea ona maliu ai i le faalavelave lea na tulai mai i Asau. O lenei mataupu, ia, o le faamaninoga po o le faalautelega o le mataupu lea, o i laua ia maua e lau ogogo. Tatou la malolo i lalo o le se fale foi ua le o toe faaaogaina. O le fale la lea, e faapea e i ai le isi kepu foi lele i luga sima. Malolo ai lea i lalo o le paolo. Ia ma faapea ona pau ifo ai i lalo ia le basikepu lea sima, ia ma tanumia ai loa i laua. Ua tasi la lea ua maliu, 15 tausaga, ia ma le 16 tausaga, o le isi la lea na Ua maea la suesuega a le Matagaluega, ia ma ua faamalieina foi le pule maliu, pule maliu, ma ua faapea ona taliaina le aveeseina o lona tino maliu mo ona toe sauniga. A o le aso 6 o Tesema i le tausaga lenei, e valaauina le mataupu i luma o le Faamasinoga po o le inquest. Ia o mataupu i, o na ua outou silafia foi le tulaga i ai mataupu i Salelavalu, ia na sa molia ai nisi o tauelea ia toatolu. Ia, lea la ua maea ona valaau ia le mataupu a le alii lea o Manuia, lea na ua tatala nei o ia i tua o le Faamasinoga. Ae sa molia o ia e le gata o lona tusi saisai, ia a o le moliaga fou lea na molia mai tauaiga maa lea na aafia mai ai nisi o le aufaigaluega leoleo i Tuasivi. O le mataupu o le tamaitai o Lin, po o ia foi lea lea na aafia, ou te iloa foi lena ua maea ona faailoa atu lea tulaga, tusa ai ma le aso e valaau ai lona mataupu. O le mataupu i, pau le isi tulaga lea i o tatou soligatulafono mai le amataga o lenei tausaga seia oo mai i le aso. O mataupu po o soligatulafono se fou pito i luga lea ua matou aumaia i le taimi lenei e ao faailoa atu i le mamalu o le atunuu. O le assault po o le faaaogālima, o le solitulafono maualuga lea lea o lo o i ai i le taimi lenei. Soo ai ma le gaoi, theft, faalumaluma, assaulting words, talepe fale ma le gaoi, burglary and theft, faaulima, ua mafua ai le manua po o le causing injury, faaleagaina o meatotino, intentional damage, lafoina o upu tau faamatau, po o le threatening words, umiaina o auupega malolosi, ia, o le talepe fale, burglary, ia ma le tau faavalea, po o le obtaining by deception. Soligatulafono na se fulu lava pito i luga i le taimi lenei e oo mai i le taimi lenei mai le amataga o le tausaga seia oo mai i le taimi lenei. O soligatulafono na o lo o tele ina lipotia mai i le Matagaluega o Leoleo mo le silafia. O le mataupu i le taulealea foi lea o Silao, ia, e oo mai i le taimi lenei e le i maua lava Silao o lo o tausaili pea i le Matagaluega o Leoleo i le taimi lenei le Silao faaleleiga. Ma o lo o i ai le team a le Matagaluega la ua assign faapitoa mo le sailiga o le taulealea lea i le taimi lenei. Ma e oo mai la le taimi lenei, o la ua maua faamatalaga ma e le o nisi foi o nofoaga sa vaai ai, ma o na nofoaga o lo o agai atu ai le team lea a le Matagaluega e siakia i luga i nofoaga nei mo le tausaili o mea taulealea lea. Tusa ai ma le mataupu lea na aafia ai se tasi o tatou turisi. O le mataupu lea faapea foi sa fesiligia ai o mataupu lea tau pule le ola. I le tausaga na tea atu nei, latou na taumafai e pule i o latou soifua i faamaumauga a le Matagaluega e toa-14. O i latou na maimau o latou soifua, ia na pule le soifua, 37. I le tausaga lenei 2022, e toafitu i latou taumafai e pule i le ola, ae toa-29 i latou e ua maumau o latou soifua i le tausaga lenei. O faamaumauga la lena a le Matagaluega e tusa ai ma le tulaga lea i mataupu tau pule i le soifua mo le silafia. Ia, ou te manatu ua maea atu ai i i nisi o mataupu e ao ona fia faailoa atu foi i le mamalu o le atunuu. Mo le silafia, ia, ua le mafai ona outou faatasi ma le Susuga ia Papalii, ona o lo o malaga atu o ia i Ausetalia i le tufaga awards lea o lo o fai i Ausetalia. O lo o faapea ona aafia ai o ia, o one of the finalist i le tufaga awards lea i lalo o le polokalame lea le Lieutenant o le Australasia Australasia and Women and Policy. Oh. O latou la na, e latou te iloiloina ia tulaga foi i tamaitai leoleo i totonu o le Pasefika ma Asia, aofia ai Niu Sila ma Australia, e fai ai la tufaga faailoga lea i tausaga uma. O le susuga lea a Papalii la o lo o aafia ai lona suafa i le tufaga awards lea, one of the finalists. So, o le ala lena ua tuua ai Samoa ma Australia. Tatou talosia ia ia manuia, faamoemoe o lo o atu ai o ia i Australia. Ia, o lenei avanoa, ia o le a tuu atu i a outou afioga pe i ai se fesili mo au nei. Ia, ma le agaga faaaloalo, faafetai. E le mataupu lenei sa na aumai lau Afioga i le Komesina Fiti aua lea e toatolu ae leai le isi toafa sa talosaga i le aua lea sa faapea e o atu e momoli atu le toafa lena a o lea faapea e le i avatua i lena vaiaso. Pei ua avatu mai le toafa ma e faaopoopo i le toatolu lea sa manaomia i le mataupu lea sa laga. Ia, o le tulaga lena lea ua i ai, o la e faaauau atu suega a leoleo, a o le taimi nei, e le i maua atu le toafa lea mo le silafia. O la la e faaauau lava le suesuega a leoleo i le taimi nei, ia faatasi ai foi ma le fesoasoani atu a le afioaga o Salavai. Ua afea le faamautu e aafia ai ia tamaitai nei i le ia le taua Lynn. Oi. Ia mo le silafia o Lynn e tulai i le aso 25 o Oketopa i luma o le Faamasinoga i le moliaga o le taufavalea o le obtaining contraception. O la la e taofia i lalo o le vaavaiga a leoleo seia aulia le aso 25 o Oketopa. Was she found by police or did someone call in or bring her in? Or did she come in by herself? Ia faafetai mo lau fesili. O le o le o Lynn na ripoti mai i le mamalu o le atunuu i lona afioaga o Laulii. So e avea foi la lenei itula e momoli atu ai le agaga faafetai foi i le paia o le afioaga, Laulii, le afioga i le matua ia Leniu ma foi le afioaga ia mo le ripotiina mai o le tamaitai lenei. Lea na agai atu loa i ai leoleo i le afiafi lea ma pue mai loa ma aumai i le Matagaluega ia ma fai ai loa le moliaga lea. Eight charges still stay? Or are there any more charges on top of the O eight? lana ona molia i le obtained by deception one count, but since e toavalu i latou na faaulu mai tagi, o lona uiga la e ono au ai i luga i le valu moliaga pe a tulaga la lena e Thank you. ma au ai mataupu. Fono mai ai ia Ianuari ia Oketopa. O le lima lea e tapa i i o solitulafono faaulima, tumau tautai, gaoi, tulaga faapena. Tulafono foi lea matuia, sili lava le matuia pei o le mea lea e fasi o le tagata ma le faaomanua po o le Lau vaavaai atu ai i faamaumauga o tausaga alu atu, e le i ni matuia tele o isi solitulafono lea i luga o le top 5. Ia, O lona uiga pei ua tau sui amio, tau sui amio pei ua tau le mamafa tele ni solitulafono. O le ua ala ona avatu ia le top 10 o soligatulafono ia o lea e tele lava ina ripoti mai i le Matagaluega. Ae o la e i ai lava soligatulafono ogaoga o lo o faapea ona ripoti mai foi. E pei la o le tulaga foi i maliu ma tulaga foi i faomanua. Ae o le faaaogalima lea o le solitulafono lea o le faaolima ma le cholesterol, o lo o maualuga lava i le taimi lenei. E pei o le soligatulafono lea o lea o lo o tele ina ripotia mai e le gata i inei i Upolu a o Savaii foi. Tulaga lava lea o le e le gata foi o le ava malosi o lo o aafia ai, ia a o le tulaga foi lele o le le lava o le onosai. O le mafua ai ona oo i le tulaga lea o le faaolima. O le faaolima lea e aofia ai ia le faaolima ma le whanau iti, not sexually but use violence. Ia, o faaaogalima ia e oo ai lea e aafia ai cases ia domestic, i va foi o galei ma matua whanau, e aafia ai ia le faaaogalima lea. Not necessarily le kama sexual assault, e se mea sexual assault ia ma le sexual indecent e le o aafia la i lalo i le faaaogalima lea. Mo silafia. O le uiga lea e fua i le tulaga foi lele e tele mataupu faaulu mai i ituaiga solitulafono. Sa lelei. Lau Afioga i le Komesina, ou te fesili atu ai i le mataupu lea i se tasi o malu o le Malo lea e umia le tulaga faaleoleo sa tino, lea sa discharge without conviction ae avatu apili, ia fai mai le Faamasinoga Maualuga e convict, e faaamanua. A o lea la na aumai le faaiuga a le Faamasinoga o lea falepuipui e faasautupe, ae i le faaupuga o le faamatalaga o le faaiuga, tusa o le lona faauigaina le aafiaga o lona galuega, o lea ua i ai i totonu o le fua lea. A sa faapea o lea e i ai le fua foi lea i le Tulafono Faaleoleo, ae aumai pea i lou finagalo, e le toe maua se avanoa e galue ai. Aua o lea e matau atu o lea e galue a o lea e maua lava lona tulaga faaleoleo sa tino. O le a le sao o le Tulafono Faaleoleo? Ia, faafetai mo le faafesili. O le previous conviction, ia o lona uiga la, o lona uiga e le mafai ona e sau i totonu. But o tulaga la ia e totonu o tagata faigaluega o lalo o le vaega le Police Service Act, a aafia se leoleo i se soligatulafono, ae fai se faasalaga a le Faamasinoga, seivagana la ua aumai se faasalaga faafalepuipui, ona faatoa le mafai loa lea ona toe galue se leoleo i totonu o le Matagaluega. O lona uiga la, a faapea e faamaonia se moliaga o se malu o le Malo ae salatupe mai le $10 e tau i le $10,000, e mafai lava ona faigaluega. Seivagana la ua falepuipui, ia faatoa le mafai lea ona toe galue. Ia, pei o le mea lena o lo o taatia mai lalo o le Tulafono, matou tilotilo foi. Ae pei o le tulaga pei ona fai atu i le taimi nei, o lo o fai iloiloga a le Matagaluega e le gata foi la i le tulaga ua aafia mai, ia a o tilotilo foi i le Tulafono po o toe agavaa le tulaga lea ona faaauau ai le faafaigaluegaina o nisi o le aufaigaluega ua aafia mai i le O le mafua ona ou fesili ona e i ai nisi sa faamaonia moliaga i lalo o le Faamasinoga Faaitumalo, o le conviction i le mea tau offences. Lea sa iloa lea sa faamalolo i le toe galulue ae le i falepuipui. O le mea la lena lea sa fesili ai po o fea lea e i ai le fua, po o le mea tusa pe convict ua faamaonia ae seivagana ua faasala i le falepuipui, ia ona le toe galue lea. Ae a faapea e convict, faasala tupe, pe nofo vaavaaia, pe tuli ni itula foi ia pe i ni galuega fesoasoani ai i le community, e mafai lava ona faigaluega faaleoleo. E o le tulaga lena lea e manino mai lalo o le Tulafono. Ae e i ai foi lava isi mataupu foi lele i tilotilo foi a le a le Komesina foi, a tusa ai foi ma le Tulafono, e ono i ai lava ituaiga tagata foi e a e tilotilo atu e le tatau ona toe faaaumaia i totonu o le Matagaluega i le tilotilo ia a le Komesina i lalo o ia foi malosiaga na i lalo o le Tulafono. Ae leaga la o le Tulafono ia o lea foi e taatia mai mo i latou o lo o o lo o aafia, ia ma aumai faaiuga a le Faamasinoga, e pei o le mea lena lea o lo o limataitaiina ai le Matagaluega i le tele o taimi i alii ma tamaitai leoleo o lo o aafia mai luma o le Faamasinoga i ni faaiuga. O le mataupu lea i le malu o le Malo lea na maliu i Savaii, pei e Savaii Tower i le tausaga lenei. Lea na pei e faapea e foliga mai e le i maua se mafuaaga o le maliu. Pe na faia se taotoga faapitoa lea na maua i le matou fonotaga ma Papalii i le vaiaso talu ai le sa i ai taotoga faapitoa na faia o maliu ia e le Fiti, Fofoga Fiti lea na agai mai i le tatou atunuu. Ia, o le taimi lenei o la e ou te faaeteete e fai sau faamatalaga i le mataupu lea ona o lo o taoto i luma o le Faamasinoga. Se i uma ia iloiloga a le Faamasinoga, ou te iloa faatoa afe atu ai loa lea o se tali foi a le Matagaluega e tusa ma lea tulaga. Ua pau le tulaga o mataupu nei o le tau faaleaga faaaoga le upega o faamatalaga Facebook. I le toe na ma le laina, ia, o lea ua i ai mataupu faapena ua i luma o le Faamasinoga. O le mafai ona e faamanino le tulaga lea, seiavagana ua tuuina atu se tagi i le Matagaluega o Leoleo e faasaga i se isi o lo o fai ni faasalalauga foi ia tau faaleaga i se isi, faatoa mafai ona faatino le galuega a le Matagaluega o Leoleo i le vaega. Ia, pei o le tulaga lava lena e faatinoga o le galuega a le Matagaluega. Seiavagana ua faaulu mai se tagi, ona faatoa mafai lea ona gaoioi le Matagaluega e faatino se suesuega. Ae a faapea e leai se tagi e faaulua mai, ia e le faia foi la se suesuega a le Matagaluega. O le faiga faavae lena ma le process lena o lea o lo o follow ai le Matagaluega i le taimi lenei. E mafua le tulaga lea, ona e leai se aoga e o ai le Matagaluega e fai ni suesuega, avatu i luma o le Faamasinoga, e leai se isi o tagi, e leai se isi o nisi o aafia ai. Ona maumau la lea o le taimi o le Matagaluega ma le taimi o le Faamasinoga e fai ai ni moliaga e faasaga i se isi. I le mataupu faamolemole a Aupaau i le suiga foi lea Malele Post, i le mataupu i le suiga lea King Faipule. Ou te iloa lea i aiaiga o le Faamasinoga, tulaga foi lea ua le taoto le mataupu lea i le Faamasinoga. O le i aiaiga foi lea e aloaloese mai ma le fai o ni faasalalauga foi i luga o upega o faamatalaga. Peitai, o lea e molimau lava o lo o i ai lava faasalalauga a lea foi alii o lo o faia. Ia, pei o lea i ma ni uiga foi ia tau faaleaga po o mafai ona faamanino lea tulaga. E le mafai lava ona tali atu le tulaga lea ona ou te le i vaai i ni video a Malele i totonu o le tulaga lea. But I think e i ai ia isi aga pei o conditions ia na fai muamua mo ke iloa po o toe faaaoga i le taimi lenei. E sao ai le saunoaga e le tatau ona faia ni aga video agai i le mataupu lea e lotea e le Faamasinoga. A le mafai lava ona fai ana ia videos foi lele e fai agai i isi mataupu ae le o aafia i le mataupu lea e lotea e le Faamasinoga. Ae ou te le o iloa la i le taimi lenei po o i ai se puipuiga faapena i lalo o le avea ma le e le mafai ona ou tali atu ai la le mataupu. Lau Afioga, o le mataupu mulimuli, e se tala mai le Loia Sili, pei foi lea o le tagi a le Minisita o Galuega Tetele. O le taimi nei e le i toe faaoo mai se faamatalaga mai le Ofisa o le Loia Sili e tusa ai ma le mataupu. Lau Afioga, o nisi o mataupu tuua mai mai aso, sa fesiligia foi i le Ofisa e se ona tusi mai. E fia ni aofai o ni leoleo o lo o faamavae i galuega faavaitaimi lau Afioga? O le taimi nei, e le o mafai ona faamauina pe fia le numera o leoleo ua agai i galuega faavaitaimi nei. Ae mafai ona ou faapea atu, o la e i ai sao ua i ai leoleo ua agai i galuega faavaitaimi nei, ae le o maua le numera. O le mafuaaga, e le mafai ona tau mai e le leoleo, a mea mai lea o le a faamavae alu i galuega faavaitaimi. Faatoa iloa lava ina ua uma ifoga ua maua mai aka i fafo. O la ua puepue aka mai i Ausetalia ma ma Niu Sila. Ona o le tulaga foi lele e i ai process e follow, ai pe tai masina tuu i ai faatoa mafai ona effective se faamavaega a se leoleo. O le tele o galuega faavaitaimi le mea lea ou te iloa nei, ia e sau fai mai e o i le vaiaso lea. So o le mea la lena e le o mafai ona maua ai e le Matagaluega le fuainumera lea o leoleo o lo o agai faamavae ma agai i galuega ia faavaitaimi. O poloka leoleo ia ua fai, lea sa masani ona fai. Na o se Friday lava ma se Toonai faaiuga o vaiaso e fai ai pe e fua la ka fai atu ona o le tele o faafitauli lea e pei o le faafitauli lea na tupu nei i Asila. Pe e seiloga e tupu se mea faatoa mafai ona ona agai. O lea ua ua i ai le tou special team. O le poloka ia a Matagaluega e a foi randomly select aso e fai ai. E le faapea e tumau i se Aso Faraile ma se Aso Toonai. O le mea foi lea na tupu ia Silau, o lena e tou silafia uma na tulai mai le Aso Sa. O le aso la e i ai le mafaufauga o tatou uma o lo o agai i malumalu o le atunuu i falesa ma le tulaga foi i mea e tatau ona agai i ai i le Aso Sa. Ia ae pei o aso ia, o aso ia e filifili e le au soliga, au solitulafono nei, e suesue avanoa solo ai pe maua ai ni avanoa e maua ai ni ituaiga faamanuiaga faapea lea e le o te fua. O le osofaia lea o tagata ia i le taimi e le o i ai se popolega foi lele. O le ala foi lena o lea ua toe re-evaluate ai galuega a le Matagaluega e toe tilotilo i le Aso Sa lea, tulaga lea na tulai mai i Asila i le Aso Sa, ina ia faapea ona aua ne i toe tulai mai le tulaga lea. E le isi mataupu lea matau atu tupu le Aso Toonai ai, lea sa maua i le Ofisa foi o Leoleo ma taofia mai ai se tama mataupu tuta. E faapea sa ia taumafai e au mea totino o lavalava, ia ma taofia ai lea leoleo foi Aso Toonai. Pe i ai nisi mataupu faapena, o mataupu na i le Aso Toonai. E mafai ona faapea atu e sao i ai le mataupu faapena na tulai mai. Ae le o mafai ona maua e au details o le mataupu faapea. E i ai le mea na tulai mai na na maua ai se toeaina. O lana ia na matafaioi o le ao, o le ao lavalava o aiga, o laei. Lea la na valaau mai ai foi ia leoleo ma agai atu ai loa leoleo ma puleina mai. Ae mafai ona maua atu ia details i se taimi mulimuli ane. Faatoa maua mai le po na ua molia ia e leoleo. Le po na ia le toeaina lea. Lau Afioga, sa fesiligia ia le Komesina Lagolago mai aso lea na tali mai ai foi, but since you're here, o le a se ua silasila lau Afioga i se aso e faatino ai le destruction o faga foi ia ma aumai le gun amnesty. Ia, e sao lelei, o lea ua amata ona tilotilo le Matagaluega i le i le faaleagaina o auupega ia na maua mai gun amnesty ia ua uma atu. O le tulaga lea i ai, o lea o lea e tilotilo i se nofoaga e ave agai i ai ia ia auupega nei pe a maea ona faaleagaina. Pei ona silafia, ia, e tele foi le gugulu o le atunuu ina ua agai na fanua ma tiai ia auupega nei i tai i le sami i le taimi na faatino ai foi le isi destruction ona fai mai ua aafia le siosiomaga o le tatou atunuu. Ia, o lea foi la e tilotilo i le taimi lenei, po o fea se se nofoaga autu e ave agai i ai auupega nei e tiai ai pe a faapea e maea ona faatamaia. Pau le isi mea e tau tilotilo i ai, o le taimi e amata ai le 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 Academy a le Matagaluega. O i ina lea e tau tilotilo e ave e tagu mai lalo i ina pe a o le taimi e amata ai le foundation o le galuega lea. Fea ua oo i ai le Academy, o fea e amata ai? Mo tou silafia, ia, o le aso Lua o le vaiaso fou, o lea e fuafua e fai ai le groundbreaking o le o le Academy lea i uta i Tafaigata. O le aso Lua la se se 10 i taeao lea, ae le i faamautu lelei mai le taimi. O lea ua faamautu mai o le aso Lua o le vaiaso fou. E fuafua e faatino ai le tulaga lea. Ia, ou te iloa foi o le a logo atu lava outou i le vaega a le media pe a oo i le taimi o le a faatino ai le tulaga lea. O la e tumau lava le fesoasoani lena a Saina i le tausia o le Academy. Ia, sao lelei. O ina lea o le a faatinoina le tulaga lea. Lau Afioga e le gata la i fa i laau malosi, but also e a le susugiina o laau faasaina ia foi na fai. mea uma na o lo o fuafua atu i ai le Matagaluega e pei foi ona silafia, o le tele o isi laau faasaina e le i maea ona fai mai faaiuga a le Faamasinoga. So e le mafai la ona matou faatamaiaina ia tulaga ia pe a faapea e le i maea ona fai faaiuga a le Faamasinoga. Seiloga lava la ua maea ona aumai faaiuga a le Faamasinoga, se faatoa fuafua foi la lea le Matagaluega e fai se tulaga lena o le faatamaia o la o fualaau faasaina. Well, earlier we were talking about incident name occurrence. Yeah, now. Mama boy said that we evaluate here O lea ua toe restructure, uiga o lau tala lea o lea ua toe restructure le faiga o pepa oloa o le Matagaluega i aso ia, ona pei sa tau tilotilo le galuega o aso ia lea e o uma ai tagata i le Aso Sa e leai nisi e feoai i tai i le taulaga, a o lea e iloa atu nei o lea e feoai ai au solitulafono ia ma suesue taumamoa solo ai attack nai tagata ia turisi mai fafo. So ua patrols. Ia, o la ua amata ia, o la na fai lava pe patrol taavale i le Aso Sa, aua o le mea lea e tilotilo ai o le toe ave o full patrol sa le o. Pei o i ina e more effective atu le savavali nai lo le tilotilo i le feoai taavale. Aua se mafai lava ona iloa mamao mai le solitulafono le alu atu o le taavale a le leoleo le alu atu ai ma le taavale a leoleo. So o le mea la lena o lea ua toe tilotilo ai foi i isi auala e mafai ai ona faatino le tulaga. Thank you. Malo faafetai lau Afioga. Ua maua foi le matou mataupu. Malo foi faafetai i a outou afioga le afifio mai. Ia ua maea ai foi ia tatou faatalanoaga i lenei vaiaso, tatou toe feiloai loa i le vaiaso fou i le alofa ma le agalelei o le Atua e avatu ai lo outou soifua ma se ola. Tatou feiloai ai foi laia lea manuia tele lenei afiafi ma ona taualumaga. Faafetai. E, Siogi, lea ua uma le kale le imilia le oko le maliu ia Aliki. E mama, kilo e le koe mika, o free ko le mea. O ia, e. Ioe mama, faafaigofie e Aliki mea uma. Se galo ukagoa omi le 800 800. Fai uka kau mafsi. Au ngoa masi. Faafefea na iloa ngā mea sa? O le makakalogoa masi o le cashier o le Aliki. Talofa Aliki sana mai. Kokolei tiki kele. Vili mai loa e aunoa ma se totogi. Aliki Wholesale. Ua e silafia ua mafai ona tatala lau teugatupe aunoa ma lou tauafio mai i le ofisa. Mo sau faaputugatupe le UTOS, imeli mai le info@utos.ws. Mo sau pepa resitala, po o lou asiasi ifo foi i le matou upega tafailagi o le www.utos.ws e download ai le online form. A maea ona faatumu, ona imeli mai lea i le matou ofisa, faatasi ai ma ou ID se lua ma lau seleni e tatala ai lau teugatupe. E mafai foi ona pue se ata ae lafo mai i le matou imeli. Faafefea pe a siaki le paleni? Ua mafai nei ona siaki lau paleni i le tatou UTOS mobile app mo i latou ua i ai a latou faaputugatupe o lo o teu faafaigaluega. Ua mafai foi ona faaaoga auaunaga a le Mtala Vodafone po o le ClickX e faatau ai au iunite mai lou maota i inei i Samoa o atunuu e mamao. UTOS, smart investments for a better future.